lau fio nei tai au po ia tu ia te oil vi ingal ma tu tua o le tupu lava o le li o le tama oe e whaava wai whaava lava lofa wa au lia mai e ma tu tai au fu o le as fu fa po ia solo la tu soi fua o le ma tu wola o le vi inga e fu ia tu i la u fio fa tau va ala va yo ma tu tangata fa tau mau lau ia e pare fo i lungo fe au mga alwenga lungo penga te whailangi ia e mori fo i ia se fe au o se whasoa ia to e whamanatu ia mwhamano si au fo i luma atu utua whalo teleina lau ke wisiano mle au so ia ke wiso ili ni yaso ia vi ia lava oe lofa mai tu mai lo nganga tu mai lo file mu tu mai lo fa unga ila ma tu whasoa pape fo i luma atu utua lau fa unga i fa fonga utangata ia vi ia lava oe fo ia te oe vi inga tu maula wal fa tau wa ia te imato nei se yo oe le fa vau lava amen amen. Yeah, praise the Lord. Ia le li'i. Ina ni tai au. Fo i atamari vi inga. Wow. Mai fo i ona. Au lia ni tai au fo. Sisila mai mātou vava ai atu foi. Ia olo o maunga pero na alofa. Amen. Te le tunai lima. Ia i le mātou watia mātou ni Samoa. Ia o le fo i e. E tautonu ngai. O nei tai au, ia olo o le tai au nei o le aso, tai au le aso, so mafua, amen, tai au le aso mafua, ia le li, iktono samo nei, mana ia, mana ia fai tau atu tu se whamasino, whamanatu fo ia, o se whamano si au, ia le whaalote tele fo i mo i tātou, i rea le wha i e whia amunga albengo ni aso. Amen. Praise God. Se i share ku kalame. Se i share tatu po kalame ia vi ia leli. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia mo i tama. O ia lau fiompa ia leli ia ele mane fo ia lu tangoi. E mane fo lu tangoi a fo ia. E fai tau watu. Ia mo tātou nei tai au, ia leli. O tusila lea a whamasino. Ia, lea lai, mana ia le. Praise God. Hallelujah. Te min tau nuku o ile. Sumatasi fai upu, ona whamasino sumatasi fai upu. O na alu atu ai leo le angelo le li iwa lofo ilalo le tapeneto, sai o fira, na ia yu asa le sa api esera o kiti ona no natali o ia sasa saito il me soli ai bine ina ia lilo ai ia mitiana o fa ali mai ate ia le angelo le li u fa pe mai ate ia o e na to malosi o ia te o le li o fa ia tu le kiti ona ia te le li e a fa wati mai ate ma to le li se ale me o mai ia mea San me wo mai ia me uma ia te mato. Oi fea ona va bengo. Na ta mai ai e o mato ta mai ia te mato fa pe mai. Ele ave ina e a io oi tato wele li ai kupito. A ona po nei wala fo ina ai mato wele li. Wo ia tu ina mai fo i mato i limo mitiana. Ona sisla mai ai leo le li ia te ia fa pe mai. Aluia oe, ile neilo malosi, e te lave ina Israelu, ai le limo mitiana, o te lei au ina atu ea oe. Amen. Praise God, mana ia ia vi ia le li. Ai fa pena fo ila ile tu si alia la ba fa masino. Ona fai upoe, ta upoe suma tolu. Fai kok se va engol fai upoe suma tolu tu se fa masino. Ona fa ta upoe suma tolu fa upoe fa. E se va engol fai upoe fa pea. Le ufai loi li to lua ma noa portina sama soni e whanau sama soni ai ma ufa pea e afua mai ina whanau o ia foi e afua mai ona whaola ia Israelu ai le lima o Filistia. Amen. Ia le li
ia tama ole wala ongol kamau kitiona ole wala ongol to ino kitiona ai fe mai tana tuspa ia e bebesi mai mitiana kofu mai ko mitiana ole tala malama wa manino i foi tato malama e kofu mai ko mitiana o pule fa sao lo komitiana ya Israelu. Hallelujah. Ia o mena tupu fola nga Israel. Mua me peo ke nga me foi lele. A fia sa wal mi kianga ko mai longa fai. Ikalange fakai ko lomo ko Israel. Ia o to ya. A o sa foi al mi tiana sa ka ko au fai tulo. Ola kau lunga le awalo Israel. Ia wa o ka. Amen. Ia wa alwa ya fa penga ia le winga fa mitiana wa makanga ngapepele iyo Israel pe wa matafu ona solo muli ia Israel ile ma no ole va ngale ole tu mitiana ia le tu amen o puya fia batu tai only o na to malosi amen o na to malosi anga ia ke le ia fitali ngale tu nei solo que le fongi se ia amen o tau si ungal fa upe sumal lua o na to malosi e saule angelo le tua la ngal loto kitiona e taulita hallelujah praise God praise the Lord thank you Jesus praise God fa taifa mana tumai ia lele praise the Lord testing 1 2 hallelujah yeah amen ya po la ngona matatu sound no le fa le tonu matatu le fa pe mai le fa le tonu tatu sound hallelujah ya fa pe mai la ya angelo le tua ya kitiona o na le tua malosi amen o la fa mai tana tuspa ia o la sasa le sai tua kitiona ala sasa ile me soli e vine amen ngo winga esele me la soli e vine ese me to soli e vine ale wa batu le sai to sasa iton o le atana te loai le ke leo le te leo le afianga wa afia Israel o le me soli e vine wa ame ele sai to ko ingo kitiona sasa ina amen hallelujah aisia me o tonu le ana wa makanga nga Israel tu tonu ana la lafi ai ile malosio le anga ia to mitiana ia itu tonu Israel ai selma na ia le tai amo lo fe au vi ia le ia va tai Elena Stars God bless tai vi ia le tai vi so ani mai le por kala men ni tai au tau si ungal vai upo sumal wa selma na ia vai mai le angelo le tua o na le to malosi ya afa yo nei te moe vai ni tai au o le fo iwa e ala fa i ni tai au fai sau talo fai sau lotu vi ia le li ya langi vi ingo le tua ya mai pese ya amata vi ai ni tai au ya tama avea o to malosi ma le fo tal no atu tai au ni o le tangata e fa mai lona fa tuanga ma le tangata e tu maulo na tanto lunga i le tua amen me fa vai le upu le tua lo na olanga o le tua malosi amen o le tua malosi si pe avoya venga o lo pase se que lo pase te fainga venga que malosi ya o ia fa le anga amen e malosi le tu lilo fa le anga o lo ngalu lo pia o lo sava vali pia o lo mafuta pia mo lo tatu o tu e te miuma hallelujah le ala mari lili Israel le fefe Israel a saumale angin wa tama tala noa maya kitiona o e nale to malosi kuilunga e langa e to ilalo Israel tuilunga o e leo wa foia fifi dia tama si itaua avel au tau ke viso avel au tau ne tu ta pena fia nei aso amen
anu malu tali tonunga tatou wanga I malu tatou tali tonunga tali fo ia uia malu tali tonunga le fa'atua I le ali. Amen. Ia wa o le toa malosi. O le toa malosi. Usa fa o le toa malosi te minei. E le fa lave ngia ia te ia meo le olang nei. E le vave a afia lona tau mawhai. E le vave a afia lona loto. Pe ki ala kulo e kauru kala ka ngaka I luma fai ko olo ofisa. Pe te alo foi e tau tala tangata I luma fai to olo toa. Ke ia wasolo vi foi la lolo loto. Te ia wa amen pe oile. Pe ia foi ia upa tato ole atali I matua foi lele ole tala foi lele tusia luka lona mta upa sumane lima. Pe me wo o mai ia ile. Kau mele leo leo fai ko apo I la tona. Ke e le au au nana ia isa ofisi. La mele pisa o mai ia. I o lele i o mai tutono fia fiang o sion tama. O to e mawalo na uso. Ai solo vi fo ia inga lona loto. Ai itai lo ina. Ia. Fase ina. Ia. Amen. Awane I ve tatou ma. Awane tatou fa pena. Awane I fa vai vai ia loto le tangata. O le toa malosi. An waku fiko ai mal fa fika. Uli tai au. Mau le fa to tuanga tama. No uso tu ya o le tai au nei. E te alofa mai. O te le mawhai se mea. Fai mele angelu. Ki tiona. O oe nā le toa malosi. Whanong whele I tade ki tiona. Pandi mai romo ki tiona I leli. Awal kau fi au tati. Pia masa ni fino fa so tata no I lo tama. Tata no fa ma fana lo loto. I le tama I le langi. Polo tato tama fa fa tasi wai. Ke le fia kala ngoa uia ngawa. Amen. O te le fia fa pia tu amena o o ye so tama o le langi. O e foi o lo so I fu tata ma. E le so tama na o o tama I tato. Tana noa ia. Ia vai e fai mele angelu. Mele angelu I le lo kitiona o ia toa malosi. Ai koe kalia foi kitiona. A fai walo fangia I matou ele ali. Ia fa pia I ma e au lava matou male atua. Nan mo fa pia ina fai Israel. O ele manga ia o le argument. Ia po le toe po le bounce back al ko inga I le angelu. Le ane mea walai ona fai fa pia. Ai mai matou tamama to ina o mawai o le nuku o Israel. Sa ta I mai lava I le au malosi ma le au tamatau. Ma le leo le atua le matou ia Israel. Sopo ia mai le I tala noa mai le mesa ia I le 5 malosi o Farao ma tono o Aikopito. Ai fai mai tala a kitiona. A le wo o mai mitiana, le o matou. Nani mo o mai mitiana. Ia e teimi fa pena. E teimi fisiring ia I le tangata mea le atua. E foi teimi tatou te fisiring ia I le o langa. Pe o tatou manatu. Teimi uma I sa valivali ai pe file mu. Teimi uma I tatou iai pe ai le. Teimi uma I tatou iai pe ai le. Ile longa tasi. Teimi uma I tatou folau pe ai le malu. E foi teimi wasi I tamata tatou. Tu ile soa. Ya, tau whangalu la kiki. Test le whatotua. E foi teimi mita ma wala vanga kamo imo e longa tasi sa valivali. Aya e runga. Pai singa marosi. Kusinga marosi. E whawhenga marosi o vai pe ai le kamo imo e lunga le. Kama I hionga. Amen. La whawhena e maunga tele pe a whai tele whasosolo. Amen. La lema natu ki tiona. O Israel wa ia kam whalau file mu. Ya, e pei al vava ai ni vai tak. Amen. Au whasiringi e nisi. A whai o le nu o le atua le almela le tau file mu. Le file mu sa moa alai. Amen. Whatau nu ua whitalainga. E whatau nu u lava na fionga pa ia. Amen. Ana ia foi matou sia ma au son po uma lotu matou mai matou tata noa ia I tau wa lo kia la ngir kaya mo ka kia le si po munga o palasia Iran ngai I tonu o ia palasia America I tonu Iran po musa o kuai America ia le meolo o ia le swa u tele a pe sa o swa u tele le a Persia o Iran. Amen. Ya la o makwa kala lia. Ya, ole whamomonga le nau mai ia. More than 1,000 people were killed.
tangata e tatono la mali di wai ia ile foi fala velavi. Praise God. Ia ile la titi. Ia olala vai tau e ia vai nga fapea. Amen. E fapea na foi la ma fa mo ma na tu ta mo kitiona. Ol ma na tu ane e o kitiona. Ia ole a fo lau pe Israel ul filemu. Ole a o pe ai ma na tu ai tala foi. E te me sambali meto ina maluna tali ino ngole onione. Ya. Tunga wale intu langa vai. Ia o si mai. Amen. E te me si ai e te me fa samali ai. I want to expecting imang ko fo ole winga na fa to expect the unexpected. I will find expecting na oni me file mu samali ile o lango te visian. Tau te iai le wala aunga o se wala aunga e se to fi mali pe ata to la lango fa tasi matama. A se wala aunga fo e se lo manino pe a e iai ile fa to mal talitonu ila na upu. Wa fo ia o mai la wala na upu. E iai te mi tatou te fia mai e fi ta fainta. Ya le ala wa ka u le fia mai ma lo kitiona. Ai ona ingalo na mo fa mai le angiru. Oe na le to malosi. Amen. Tu le lunga avelo e ke lavia ina le smama na yana mo o le yaso e te lavia ina lo unu mai le lima ma lo se omitiana e foi fai tau o tun tau po suma tolu fa po fai lo fa si uma na foi fa pe ai foi tama ya le angelo le tua ile lo matua to lo mano pe mai i sinao Samsoni pe mai ya fua tu nei ona ovea o io ma fa ola ya Israelu ai le lima ma no si ai Filistia. Amen. A faina tofi il kamo kitiona fa mai o yel to ma lo si fa ola Israelu tofi fo i tama o Samsoni o yel to ma lo si fa ola Israelu tali tolo fa tua yo pe kele ni si mem ka o kia la fa ya tama ya o ne yaso. Amen. No pe tele ni si mea ilonga ya manisi pol kalame yo tapena tama. Hallelujah. Ye fa manuia ya te oil ne yaso. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ya. Le lopo ni. Amen. Le lopo la fai oi. Lopo la fai oi ma fa manuia ngai se loto. Si pe kasia se uso. Pe lua ni tua fa fine. E fa manuia I lo leo. Pe manuia pe la vea ina lona loto ma lona ma fa. Ya vi ia lea tua. Oe na to malosi. Hallelujah. Vi ia le li. Ia fatalo fatu. Vale mai ia Julieta. Ma ia fiu. Ia uman fatalo fatu ile. So fine portina ia Elena Staus. Ia vi ia le li. Lato fo yo. O fe au nal tai au nei. Amen. O oe nali to malosi. E ui nga maa lili. Baba ia ole. O la ngona lea faltangata. Ki manatu. Ile ikai ya oe. Amen. O te manatu fo ia uia. Ile ikai ya. Wai fo Itali na akitiona na e. Amen. Fai la loifo fai upo suntasi suma luane no fai tawa tuai. Suma tolu loa e kari lo kitiona. Kali maalili ya kitiona. Ile iveri kitiona. Amen. Etali fefes kama kitiona. Ona ile itapena kitiona. Ai awane ngalo. Fai o tofi o ile tua. Fifiria o etama. Ya. Ia le tawa fo ile upo le imo. Nai au na le tua. Tofia pe fo inga luenga pa ia le tua. Amen. O inal to malosi. Amen. Le sime ke pole ai. Te rua au male tua. E te iai male tua. Amen. Praise the Lord. So se mea e te iai. Ia e momo atu. E o ngā tolu e muli fo ilo tātou o tua. I mea tātou te iai. Whape nā fo ilan langono le yaso. E uila fi kao mitiana. Ia na wai masani tala. Wai malama I tala I tofinga ko ingo kitiona o le taua. Ia le se malo se ma ko apoko al kapa. Olo o iai le fa unga tama. Mai le so ngata tofi fo ia le ali. Si tangata. Fa le avengo le taua fa sanga I mitiana. Vi ia le. E o ia Samsoni. Mai le. O ka ukia o le anga I mea Filistia na anga I mai iai. O ia e faola ina lo na lu. Fa yo me faola. E sa o Yesu ke riso le faola o le ustaulanga sili. Ia sa. Ia ile langi atoa.
mai tato uma na tofia mai le lai. Ia, e wani ngalo fa mai Yesu, e sidi aku mea ko ke whaia pe atou whatua tua mai tato. Amen. Tele ma tele ni anganga ti whaola ina, tele fo ini anganga, le au o atu ia i tala inga, ia mau tato whao o toile upua le atua. E manu iai i la tou, ma tato tau whai manu iai le upua le atua. Amen. Ia, ia leli, o le whi au nao tala lei nei tai au. Amen. Mo tato. Ma lili, le singa me manga i aha. Lai, pe me o lai sasale saitu i tolo le me soli ele vine. Praise God. E se ale me fa ia ile me e se me lo mo ia talo ele ma lo si ma mo lo ngol fefi. Pa pe na fu i tato. E ia te mi wa, fe me me ia ile ma fa fa, wole tonu wole sao. Ia meta oto le ile ma fa fa. Praise God. Ia ma fati no ngoni mea. Pe a ona o mai fefi. Au la ulama fa tuanga o la ulama tala no atu lo so i fu le tu e ola na upu. Amen. Le nei tai au. E te le fefi. E sa o i le fefi o la ngona fa tangata. Ai e te le no fu ai pe lo fefi na ma lo mata una. Lo so i fu le atua. Pe ala lango fa tasi ma lo fina ngalolo. Ma lo fina ngalo pa ia. Amen. Ya ang le mai tama. So an mai tama nei tai au ma nei tu aso. Ila na upu ia ma le alfe aua. Siri lola ia leo kitiona. Ai fai mai tama. Oi, a penga ia tala tuspa ia. O le pelu le atua ma kitiona. Alu ne yaso. Ia ile upu le atua le atua le pelu le atua le upu le atua. Ia malanga fa tasi ma le atua ile nei tai au ma le nei tu aso. O ia te o ile upu le atua o ia te o ile malosi anga ile fa tua. Tato ia ifo ile nei tai au. Ia vi ia le. O na to malosi ta pena le vai aso. O na to malosi ta pena fia amata ino le vai aso. O na to malosi ta pena fia. Ia e fa fe lo ia me umo le afatino le vai aso. Ile le lei ma le mata ngo fio le atua. Amen. Ia vi ia le li ana le mai tamai na upu. Te tata to peselia. Ia ha uma tu ai tata polo kala me ni tai au. Amen. Awali ngalo ka ko ta to wa to malosi ya vi ya li fa amalosi taule tawalele olo osoi tuale atua e au matato tau vi mawile pa atua tua savali let's say mama, oh yeah, Manua, oh my lepo, malolo, be au na lele ipa. Maila upul ni taya. Titi ale nga mea la wafionga. Ala wale te leo le fasoa. Au matou te tonu i la ufi. Ele ai se toi foi fuo la wafionga. E feta lai la ono isaia. E faya la wale me loto ia. E peyo leo sau e pala sifo i le. E faya lo fina nga lolofa. Matou iai vai no. Matou iai ta maili. Fata seima a uso ke usiano lungo le penga te whaila. Wo mapaanga fo. Matou tali tonu i la ufi.
E le se me mātou te whewhei pia e tō fia I mātou. O oe nā le toa malosi na whapea ne ai lau o ona ia kiti ona. E whapea fō I lau o ona o. Mo samasomi. E lavea ina lolo. Whai mātou ma lavea ina. Whai mātou ma whaola. Whai mātou lo mātou tua. Au sio mātou loto ia mā losi ma wa mausali. Ina ia mawhai. Ona mātou whaola I le fia mawhia o nganga. O leilo loalo mātou tua. Ma le fia I lau. Mātou wala au le alu lau samali ma wa fionga. Ya tupa ya ne pa ifo. Ayo loto fila ngalo manga. Lo fangia lo ainga lo nuu. Ia mauta ngata pa ia. Malau fatua. Tua malau kerisiano. So stafa maisio au uso umatama. Anga leile ulfafo ma le ulfale. Le anga ia tuma le anga imaile ni yaso. Le anga ema le ifo. Anga ifo ima le sami lo mātou tua o le vao fea lava. Leo ma pui. Lave ina ilatou yo. Ao lo faa maua au anga le. Malu tia tam asa moa yo. Faa malu mai yo au. Le ngata isa moa o so stafo I aile au uso. Kerisiano. Ya tunu mamao. Pa ya tu pa ya ne pa ipum so stafo. Angale ya tu laufi. Si ti atu ilu mo laufi. Ol malo sa. Mora fungele au malo mal masio fosu yul fono sui tofi. Pal mia malan kabineta. Fapia fo il mato tu al palmenio sa mo. Fa ulunga mtanga alwe. Bisi nisi malamu yole atu. Pa ya tu pa ya ne pa ifo oil mato. Alofa mai fo il mato tua. Simana ongo tatia yo lato loto. Tonu ainga wa sila fiau te lei loa. Aina o lau fiu fuatia loto. Anga le yatu tama. Yo tangata. Lo fangia ilato. Ya ile ne yaso ilanga yatu maleanga mai. Famanatu yo lato loto I matou to malos. E uil fita uil malos yo falongo. Le suya yo ole tau ile nei vai tau mo sui suya lo matou tua. Ya o me fita ma me fa inta wanga I mai. Ola au fa saino le tau la tau ma misa. Ale ngata ile lo matou tua ole tele o so tu la fono yo le ngo yo tale pe fali. Matou tamai ole fasta ngata. Me umai pe ole matou baba ai. Alofa mai. Soson. Ma wa'ala mātou taltalunga au ni whaseina I mātou se tasi. Aia mausalilo mātou taltalunga I lau upu. E manu ia I mātou. Ia whamangalo mai se upu postala au sa mātou. Pati foi wale tonu ma le tau tamali I whafonga laufi. Whamangalo mai. Alofa mai tātou ma laufi o tamai le nei tu aso. Whamanu ia taito tasi alofa ngia au na mai mātou ma upale mai lunga le penga tawhailangi nei tai au. Ia whamanu ia I lātou nei aso. Ulfa fomaleanga ia tu maleanga I mai. Foi mātu ia te oile vi inga. Tu maula mātu whataua. Nei se ia o oile whamau lava. Amen e ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia vi ia tamai nei tai au. Anga nei tamai. Ia te oile nei tu waso. Ia ne li. O ma le li tatu ia I whatasi foi ma whanwhananga lau kirisiano. Ia anga le foi le li I whasoa. Ia o soo. Ia manga I mai tama I lungo le penga tawhailangi. Ia anga le li. Manala na upu e la ngaina. Lo whangia foi le ulfafoma le ulfali. O le tatu ainga. Whaftai whatasi mai. Whamanu ia tama. O lo swa for Yesu. Amen. God bless.